Os mae'n digon am Lisa Jên, mae'n digon am fi. Cyn cyrraedd yma, o'n i'n just like, yeah, whatever. Nawr, dwi'n ofnus iawn. Mewn i'r tŵr. O! Gwyliad y ben. Yeah. Waw. Oh my gosh. Waw. Ti'n mor dewr, a pob bloc i chi, Lisa Jên. Ti'n ddewr a dwi yn caru chdi. O, dwi'n caru di, mwyaf. Farewell! Farewell! Dwi'n ddewr! Dwi'n gry! Go on, Lisa Jên! Mae Callum mor gefnogol, bechod. Waw. Mae hi wedi cyffwrdd y lawr. Os mae'n digon am Lisa Jên, mae'n digon am fi. Dwi'n edrych ymlaen i weld Callum. Obviously, dwi'n ofnus iawn achos mae'n mental, mae'n crazy. A dwi yn doelo saf. Diolch. Shoot! Da iawn, Callum! Little baby steps. Okay. Good little steps. Yay! Callum Scott Howells yn y tŵr! Woohoo! Dwi mor ofnus i weld lawr. Ond mae'n deimlon. Mae'n deimlon mor crazy. O, Callum, ti'n anhygoel! Smooth. Beth yw'r smooth yn Gymraeg? Boom yn wir. Yeah! That was it. That was one of the best things I've ever done. O'n i'n teimlo fel Tom Cruise. Ie, wel, ydych chi'n edrych yn rili... Yn fy siaced leather. Dwi'n falch bod fi wedi gwneud o efo chdi. True.